Dumnoe ka donya putra tapeutheun lom. Nah, nyoe uroe nyoe teungoh jak u keudè poh 11 malam. Na corona bagi kampung. Ya. Kalau roda kada ijang mati pang nyan, nyan tapi na lé ureueng. Ha? Kalau na ureueng peugah-peugah, bèk kamoe ratan. Corona ka ija keunan. Lam nyoe meunan. Artinya peue nyoe uroe nyoe tanyoe ka meutheun langkah. Kok brat ka meutheun langkah. Tetapi alhamdulillah tanyoe di Aceh, tanyoe di Indonesia, meunyoe tanyoe peubuet-buet kebaikan mantong jeuet. Bak gob itu ka itôb seumeujid lom. Di Malaya seumayang tarawih baroesa kok hana ureueng. Saboh seumeujid ibi tamong ureueng, nyan seumeujid raya-raya tamong ureueng 20 droe. Ha, nyang jeuet seumayang nyang tamong keunan lam seumeujid nyang keu peungurus masjid, dan seumeutée-seumeutée saboh. Beungoh uroe raya, meunyo na ureueng lam seumeujid 200 droe, nyang laén jiseumayang di rumoh. Geutanyoe mantong jeuet, rahmat Allah Taala mantong geubri kemudahan kepada geutanyoe. Artinya sebahagian daripada masyarakat geutanyoe, daripada umat Nabi Muhammad nyang na inoe di Indonesia, termasuk geutanyoe di Aceh, geupeuleubeh lé Allah Taala dengan mudah untuk beribadah. Karena mudah sehingga hana tawajah. Sehingga watèe ka geutôb lé Allah, ka ditôb lé ureueng, Bu. Sabab manusia nyoe hana mampu mengubah keputusan Allah. Allah, dia banyak negara peudaleh keu gob. Peudaleh po nyoe, peudaleh po jih, kheun keu ureueng nyoe, kheun keu ureueng jih, amai geudang thé, tasya agam tamah. Pakon han tasoh droe keudroe teuh? Pakon Allah Taala lagèe nyoe neubalah keu geutanyoe? Karena brok akai teuh. Tapeulikot huköm Allah rata sagoe. Tateupeue lé geutanyoe nyang desya, adak desya pih peubuet, sabab hai meubreueng-breueng lam pruet teuh. Nah, sabab hai teutheun, ka roh tampet-pet. Ka roh tapeugah nyoe, tapeugah jih, nyan salah geutanyoe deungon Allah. Nah, nyoe ka lheueh buleuen Ramadhan, akai teuh ka meujigot, ka lheueh tapeuubat droe seulama buleuen Ramadhan. Beuitheun dah meuti buleuen. Bèk kalau habéh buleuen raya meuhaji kalau brok, ka brok lagèe thon lom. Ka beuo lagèe thon lom. Nyan berarti na nyang salah bak tanyoe ibadah. Nah, nyoe uroe nyoe sikula, tanyoe nyoe kon lom. Paki ka aneuk tanyoe. Itu mulai dan jeuet, sapeue dan jeuet. Nah, alhamdulillah. Nah, lam-lam dayah mantong na ureueng meureutek. Lam gampông geutanyoe meuteungoh seumayang jamaah mantong jeuet lagèe biasa. Tasyukuri nikmat Allah. Teuma nyoe malam ka geupeugah. Ka geupeugah lé ureueng nyang muphom, sang ureueng muphom droe teuh, ureueng muphom droe teuh. Maséng-maséng muphom. Sabab udeb lam donya nyoe maséng-maséng. Nyang jeuet geutanyoe, han jeuet ureueng laén, nyang jeuet ureueng laén, han jeuet geutanyoe. Na keukurangan, na keulebihan. Nyoe poh 10 malam, di teungoh 11, han jeuet muét-muét di keudè. Han jeuet lé bak keramaian. Dan bèk neujak banding-banding. Pakon di keudè jih nyoe han jeuet, pakon pat laén jeuet, pakon mé teukeudi bak teumpat ibadat han jeuet. Nyan bèk bak lôn geutanyoe. Kon lôn jok keuputusan bak awak peugah han jak. Nyan tanyong bak lôn, keucam cit hana jawaban. Artinya, nyoe uroe nyoe lé geutanyoe harus bisa membedakan mana nikmat, mana coba. Nyoe teungoh geupeubala tanyoe lé Allah. Bala perasaan teuh. Bala kehidupan teuh. Artinya, hana lé kebebasan. Nyang ka lheueh na lam Quran. Hatta daqat alaihim bima rahabat. Di saat Allah Taala ka beutôi-beutôi beungéh keupada hamba karena le that desya han itém taubat, maka Allah akan neupeuseumpit langkah pergerakan hambanya sehingga seolah-olah ka ay yasquta ila sama, perasaan geutanyoe hangeup lagèe tham taék u lam, nyan meunan geutuléh lam Quran. Hana teuh, hana teudoho jak, hana teuseumpat meupeugah pih, pupot le donya nyoe. Tapeugah bak ureueng nyoe hana jawaban, tapeugah bak ureueng jih hana jawaban. Ladôm ureueng meuninggai kan gara-gara corona, gara-gara hangeup. Utang meulimpah jai, sakét meulimpah brat, keuneuk jak hana geudoho tajok, keu lagu meuteudrop. Sakét keudroe watèe nyan. Karena lé geutanyoe hana tapasrah bak Allah, hana tapasrah bak Allah. Bak Allah Taala tapasrah beutép syarat. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah na lhèe boh ileumèe nyang geupeuwajéb meurunoe. Ileumèe tauhid, peue ilèe tapeucaya mandum pulang bak Allah. Óh lheueh nyan na ileumèe tasawuf, bèk tapuroh droe dalam buet nyang hana geugalak lé Allah, baik lahir dan batin. Óh lheueh nyan na syariat, tajaga kebersihan, tajaga kehidupan, tajaga makanan. Iji untuk tapeuseulamat droe deungon keuadaan nyoe, Beugöt iman, beugöt keuseuhatan teuh. Kiban cara beugöt keuseuhatan, tajagalah keuseuhatan geutanyoe. Tapajoh makanan nyang normal-normal mantong, bèk tapajoh peue nyang rôh. Nyoe mé tajak rumoh sakét lom teurimong. Mé tajak rumoh sakét lom teurimong rumoh sakét. Ubat na, kama ka, meuleupah jai masalah. Nyoe geukheun adalah bala. Sehingga pat nyang taduek geutanyoe hana bahagia, hana bahagia. Teungoh taduek ka yue minah keunoe, yue minah keudeh. Pakon yue, jipiyue gob lom. Nyoe uroe nyoe na masalah. Maka meunyoe peureulèe beubagaih lah, taubat sekarang. Baca istighfar beuleu-leu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni atubu ilaika ya Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Bèk nak bileueng padum goe, neukheun laju sampoe ngon teungeut teuh. Pujoe Allah. Tasbèh keu Allah, pujoe keu Allah, lakèe amphon bak Allah. Meunyoe mandum tameukheun-kheun nyan ka meuhi tanyoe ureueng taubat. Bèk tajak karat that bak buet desya. Nyang gohlom habéh neupuasa nam neupuasa. Nyang na tinggai seumayang, tinggai puasa neuqadha. Óh lheueh nyan lé geutanyoe bèk na zalim antar sesama. Taseumbahyang sunat taubat watèe malam. Ngat bagaih geucok pulang bala nyoe lé Allah. Meunyoe teukeudi bit tanonton, nyoe meutamah brat laju-laju. Geubri laju-laju lé Allah Taala, teuh hana tajak saho lé beugi. Hai tajak aju punya nanggroe jih, insom teuh beugi. Tateubiet lam rumoh jilok lam peunjara, soe keuneuk peuglah teuh? Soe jilok awak na peunjara? Hai drop teuh, kan dalam teuntèe, ha? Igop na muphom droe, dia na muphom droe teuh. Maka uroe nyoe geutanyoe tamusyawarah ngon Allah. Tameudoa bak Allah Taala, tanyoe beuseulamat, nanggroe beuseulamat, ureueng peutimang nanggroe beugeubri akal nyang sehat. Sabab ureueng watèe ka sok mok salah keudroe bak ibu. Meunoe kon, meudeh kon, tanyoe hana teunoe. Hon tanyoe beda, hon gob beda. Karena beda kehidupan, beda kesehatan, beda daerah yang di tempat kita tinggalkan, maka beda adat dan istiadat kehidupan. Tanyoe mantong até dak buet pakon han tajak. Nyang dak peubeuo-beuo droe pakon. Óh watèe lé geutanyoe ka hai lé tajak, baru tapeugah, hai kuambeut lé, hai pulan, hai puléh. Na teuthèe bala geubri lé Allah Taala lam buleuen uroe raya that. Malam jih ka geujok gumpa, lheueh maghrib lheueh isya ka gumpa. Wah, malam kemudian ka geujok lam keurana lé Allah. Cuba. Ka jadi nanggroe teuh padahai dudoe ka dudoe. Ka hana mata uroe, tapi huköm teuh. Óh watèe keurana jih huköm nanggroe bala geujok lé Allah. Nah, karena na hal yang bermasalah. Nah, kon masalah nyoe masalah jih memang takdir Allah, keputusan Allah. Nyang keuneuk peugah lé Allah Taala, donya nyoe ka salah. Bèk ka pike beutôi, ka phon kon kupeugöt donya nyoe kupeugöt lam salah, geupeugah lé Allah. Ka tobat hai hamba meutuah. Aneuk tanyoe beuna dalam neubeuet. Hana phon jak ubiyeu aneuk neubatat. Lôn lam nuraka rimong saboh rumoh. Hana cocok teuh syara meutuah. Nah. Oh, hana lé aneuk droe nyang na lam dayah, na aneuk gob upai dayah na yatim tu. Kan tabantu peue nyang na mudah. Na breueh saboh reugam, ba. Na péng 2000, neumé. Neucok neutiek aju inan lam kèlèng ataupun neujok bak wadah umum, ramé-ramé geutanyoe. Kan ka sép-sép lom kot meusiuroe. Meunyo mandum neupeujok ateueh ulèe lom, nyoe mumang teuh. Kan hai geubantu lé Allah. Tapi tanyoe manusia le that masalah. Nah, nyoe ka brat masalah teuh lom, nyoe dipleh ka tamutang ipai. Nah, nyoe seudeukah-seudeukah nyang nan meuseudeukah-meuseudeukah lé nyoe neukeubah aju lé. Nah, bèk aju ulôn, neujok langsung bak lôn, neujok kawan nyoe, hana ngon tabayeue dipleh. Nyan ka payah tatup masalah. Nyang musala awak nyan berarti nyoe mulai antara malam nyoe awak nyoe ka jamaah tadi, awak inong mandum dan pribadi ka jamaah lam meuseujid. Nyang beureugon awak nyoe inong jamaah, meunyoe beukon hana bilék. Ka tayue tôp nyoe teubalek nyoe bunoe. Alhamdulillah, geukirém ureueng lé Allah Taala. Meutamah ramé ureueng jak beuet bak geutanyoe, berarti meutamah rahmat dan meutamah ramé ureueng, karena meutamah ureueng meuseulaweuet. Meutamah ureueng beuet Quran. Nyan tameutulông-tulông, tameukalon-kalon, meunyo mandum meutulông, nyan hase lôn. Apa kan hase? Hai karena ilôn pih kemampuan lôn terbatas. Ha, nyoe ka tahôi ureueng soe nyang mungken tahôi, pat nyang na hamba Allah Taala nyang na mudah rezeki. Bèk geujak jok bak geutanyoe pribadi geujak jok droe keunoe dayah geungieng keudroe. Ha. Nyoe kayèe-kayèe tuha, apa-apa nyang na kayèe tuha ka tapeusapat lom, ka tapinah balè jih, pat ka tapeugah bilék di udeueng, walaupun bilék-bilék triplek. Nyang penting umat Nabi Muhammad nyang ka trok keunoe beuaman ni. Ha, ka hana bilék beutôi, bèk lah keunong angén, meunan kira-kira. Ka na teumpat éh ka hasé ie manoe, pèt ka udép. Ha. Ha. Jadi keu lheueh buet dumpeue serba salah. Berarti uroe nyoe tanyoe mudah teupeue. Udép lam donya nyoe ka beutôi-beutôi sempit untuk tamita keuluwasan. Pakon? Karena tapeusempit droe bak taibadat, tapeuluwah-peuluweueng droe untuk tapeubuet maksiat, akhirnya geutôb, watèe geubi bala lé Allah Taala geubi cobaan, geupeusaban lom. Ha, nyan asoe nanggroe nyoe geupeubalah lé Allah. Sabab geupeugah lé Allah, asoe nanggroe cit. Meunyoe asoe nanggroe item taat, item ibadat, maka akan geupeutrön rahmat. Meunyoe ureueng nyang na dalam nanggroe jipeubuet maksiat, jilawan Allah Taala hana item peubuet taat, maka geupeutrön, nyan teuh geupeutrön bala. Saban. Ha, jadi nyoe ilôn peugah, ilôn peugah. Ha, oh, meunyoe teukeudi ureueng droe nyoe, nyoe kon, ilôn pih le that buet lôn. Le that hai. Nyoe nyang mangat tibèk na di inoe nyoe ka buka lôn teubiet, lôn jak puta, lôn jak meurumpok deungon ureueng barangkasoe. Lôn keuneuk jak peugah, hai meunyoe na pèng 500 ribèe na bloe triplek lé dua ureueng. Meunyoe na pèng 50 ribèe na bloe sumèt lé meusaboh sak. Awak nyoe hana pai, ka payah tateubiet tajak peugah bak ureueng. Kadang-kadang hana udép api, kadang meunoe, kadang udép. Man ilèe habéh pèng keu bilék nyan. Nyan ubé bilék tapeugah nyan, ureueng nyan habéh pèng 130, nyan triplek tapeugah ka pèng-pèng meunan-meunan. Nyoe tapeugah ubé na silom ngat lôn ilèe. Nyoe alhamdulillah dalam dua lhèe uroe nyoe dari balek uroe raya nyan bunoe, na aneuk miet ka, nyang aneuk miet barô nyang ban daftar leubeh daripada 50 droe. 57 lé. Nyoe kalau habéh trok, na yatim, na kon yatim. Man tugaih geutanyoe uroe nyoe tapeuaman. Soe nyang tapeuaman? Nyang tapeuaman ureueng nyang mita ileumèe agama. Ubé-bé jeuet tapeuaman, paleng kureueng tameudoa. Beu idong, sabab ngon meudoa lewat nyan mak tanyoe lam kubu keunan meusyik. Sabab ibeuet Quran daerah nyoe trok pahala keupada ureueng chik geutanyoe. Nyan meunan cara mensyukuri nikmat Allah Taala. Bèk lé teubatas droe cara meudoa. Jadi bèk meudaleh meunoe, bèk meudaleh meudeh, bèk tapeudaleh keu ureueng nyoe, bèk tapeudaleh keu ureueng jih, tapeudaleh bapak nyoe, tapeudaleh bapak jih. Droe di tanyoe juga na salah, mandum tanyoe na dosa. Teutinggai lé geutanyoe nyang peureulèe tapeudoa bak Allah, lé peumeurintah geutanyoe adak jeuet beugeubi seuruan untuk geuajak masyarakat jak bak lapangan, jak seumbahyang sunat taubat, óh lheueh nyan meudoa, doa tulak bala. Jadi nyoe ka tapeugah-peugah, ka tameusa-sa. Hana gadôh bala ngon tajak u rumoh sakét. Kan sering geutanyoe sakét tajak u rumoh sakét, óh watèe trok u rumoh sakét na puléh. Ladôm puléh, ladôm hana. Sabab nyang peupuléh kon ubat, nyang peupuléh Allah. Tapi tanyoe payah tamita, karena nyan inan sabab geupeugah lé Allah. Ha, na meudeh lé peumeurintah geutanyoe, peumeurintah Aceh lé khusus. Tanyoe na bukon khusus deungon syariat Islam. Taci bayak, taci teumike. Hai, tameudoa. Ha, ngat geucok keusimpulan. Beuserentak lé geutanyoe tameudoa tulak bala bak Allah. Nanggroe donya nyoe lam bala. Ureueng Palestina hana corona, ka geuprang ro-ro darah. Meulimpah jai si meuninggai ureueng. Geutanyoe meunoe bala geubri lé Allah, lé ureueng laén, laén lom bala geujok lé Allah. Nyang jeulaih Saidina Ali neupeugah, watèe donya nyoe ka le deungon salah, bala Allah Taala geupeutrön rata sagoe mandum modern na. Man kiban cara ngat gadôh bala nyoe, wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe keucuali deungon taubat. Ha, beuna arahan, tapuasa sunat. Ha, óh lheueh nyan beuleu geutanyoe, beuleu taistighfar, keluarlah daripada kezaliman, bèk lé tameusalah-salah, tameudam-dam, tameupeungeut-peungeut. Dan geutanyoe tameubungéh-bungéh antar sesama insan, leubeh-leubeh deungon saudara droe teuh. Nyan puntông rahmat Allah. Ha, han geubi rahmat lé Allah. Geupeutrön bala meutamah-tamah. Ha, teuma meunyoe teukeudi geucok keusimpulan, geutanyoe inoe jih nyoe taseumayang inan bak lapangan nyan. Ha, hai taikuti kiban nyang aturan. Oh, han jeuet dang krab-krab, bèk tadang krab. Ha, meunyoe memang ngon tadang krab nyan jeuet keu peunyakét, teutapi beuna arahan, beudeuh geutanyoe ka tataubat bak Allah. Nyang tiep peugah meunoe, tapeugah meudéh. Óh lheueh nyan baroesa meugah-meugah. Lheueh divaksin hana lé corona. Eh, vaksin pih na corona pih duit. Na keujeuet ubat ka ngon vaksin. Vaksin nyan ubat. Tetapi nyang hakikat droe, geutanyoe bèk tapeuglah droe deungon bantuan Allah. Ubat tajieb, kesehatan tajaga, aturan kesehatan taikot. Bèk talawan ureueng nyang muphom. Geutanyoe hana muphom, bèk tapeugah. Dan ilôn lôn peugah nyoe kon lôn jak peugah ata gob, ilôn lôn peugah ata jatah droe lôn. Peue jatah lôn nyang ata jatah lôn peugah? Meunyoe masalah ubat, pareksa jantong, pareksa darah, nyan hana tugaih ngon lôn. Tetapi nyang na nyoe pat kitab dikeue lôn, nyang geuarahkan geutanyoe lé Rasulullah, geuarah lé Allah, nyang geuyue lé Allah Taala, "Tubu ilallah qabla an tamut." "Wastaghfirullah, innallaha laghafurur rahim. In tansurullah yansurkum." Nyoe uroe nyoe ureueng mandum lam lalée. Ramé ureueng tan dalam ibadat. Bak kidée kupi ureueng geuduek meugreb, meugreb singoh geubeudôh. Meugreb tan, isya han, suboh han. Hana desya nyan. Nyang keu nyan bala. Meunan di tanyoe taduek-duek i luwa nyan, meunyoe teukeudi hana ureueng, tangieng hana ureueng lewat. Tatôb ulée meunan-meunan tatôb aurat. Na tatôb aurat lé geutanyoe ma, aneuk dara geutanyoe kadang ka. Nyan kan dosa geutanyoe tateupeue. Membiarkan diri dalam dosa sama dengan menarik dengan cepat azab Allah Taala. Azab Allah Taala. Berarti tanyoe tahôi bala ureueng nyoe. Semoga lé ureueng nyang geudeungoe ngon live nyoe, lé ureueng nyang geudeungoe deungon nyang tapeugah-peugah lagée nyoe, kon lôn mantong peugah, mandum sama peugah. Ci baca doa kunut nazilah, lheueh meugreb, lheueh isya, lheueh luho, lheueh asar. Baca kunut nazilah. Artinya, lheueh taseumayang, bak rakaat terakhir tabaca kunut lagée biasa. Óh lheueh nyan tabaca doa tulak bah. Allahumma syfana minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi. Nan takheun ka jeuet. Óh lheueh nyan tabaca istighfar beuleu-leu. Meukiban cara meunyoe tateubiet bak lapangan tu tapeubuet, tapeubuet seumayang nyan, tataubat bak Allah, talakée meu'ah bak Allah Taala, "Ya Allah, bèk lé salah kamoe, ya Allah. Hana kamoe teuho jak lé." Nyoe meunyoe bit lagée nyoe aju-aju meudua buleuen teuk, ka payah tapajoh bak raya. Ureueng pajoh lah. Si bala akhirnya, si bala nyang teubiet haji, deuk-deuk troe ureueng. Sabab gara-gara nyoe, teuma watée ka meunoe gara-gara, tanyoe ka hana tamita raseuki. Tajak mita raseuki hana beubaih, dan leumbot deuk, watée deuk ureueng meurampok. Nyang hana iman ipoh gob, icok breueh gob, icok makanan gob, ilawan nyang fakir leubeh keudroe-droe, rot dara. Padahai syara ma syara ya, nyan keuh nyan bala di donya, peugah Rasulullah. Man bèk peugah that trok mantong na watée tamusyawarah. Hai, tanyoe nyang ka tateupeue, tapeuleu istighfar, bèk na teubiet keunoe, na teubiet keudeh, nyoe nanggroe teungoh meutangon. Nyang ka teuntèe lé droe teuka ngon tau kai bak gob. Ka tapeuék bak aneuk teuka ngon nyan, ka tapeuék bak ureueng rumoh teuh. Nang peugah bak ureueng nyoe leupah, peugah beuet. Cara taubat paling mudah adalah dengan cara geutanyoe taikuti ileumèe agama. Na arahan. Taduek i rumoh tameuratéb sidroe deungon taék beuet nyang manfaat keu ureueng laén. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu himbauan keu pribadi. Meunyoe tanyoe meujinih nyang bak lapangan nyan, tabaca istighfar beutôi siribèe goe, tabaca seulaweuet beutôi siribèe goe, talakée doa bak Allah Taala beugeubri ujeuen nyang jeuet keu rahmat, bèk ujeuen nyang mengundang azeueb, bèk jeuet keu ujeuen nyang maté bak kayèe. Nyoe meunyoe teukeudi lagèe nyoe keuadaan nanggroe, su-uem hana meusawa, nyoe peue soe-soe keudeh keunong peunyakét MM lom lagi. Nyang ka leubeh parah lom. Nyoe ureueng pileuk rata sagoe, kuweuet rata lungkiek. Hai ka nyoe karena peunyakét nyan tok, daleh ju keunan. Teuma keudeh-keudeh sakét-sakét laén, hai ka na cit. Ubat nyang kubi buet ka na takheun lé geutanyoe na goe jeuet na tayan. Bismillah, masya Allah. La yasrifu su'a illallah. Karena bismillah nyang peuet boh nyan, nyan beuseuring neukheun. Leubeh-leubeh lheueh suboh, lheueh asa ngon lheueh luho. Peue takarab tajak keunoe tajak keudeh, tajak sahoe jeuet. Nah, teukeudi tajak tinggai sidroe teuh. Bak jalan lagèe nyoe tajak sidroe teuh bak jalan. Ilôn lôn kalon beuklam longoe ya, longoe seumeubeuet di glé-glé. Poh 12 trok keunoe. Kalau panyang tu, kalau kita jak di kedai ni, yang lampu cerah. Alah, hana burung di dalam jalan. Hana meudoa pilih dunia ini. Pakon lagèe nyoe, inilah hakikat bala geubri lé Allah. Peue bala nyang kubi buet, geucabut. Geucabut kebebasan lé Allah. Tanyoe dihantui oleh ketakutan dan masalah yang berkepanjangan. Taubat. Adak barangkasoe tataubat, mohon bak Allah beugeubri cara lé Allah Taala nyang leubeh mudah bak tapeuseulamat droe, tapeuseulamat aneuk, tapeuseulamat keuluwarga untuk dimita ileumèe ngon ituri Allah. Ngat bèk meukarat di donya dan akhirat, ngat seulamat até maté dalam iman, dan lé geutanyoe uroe kiamat beuglah tajak bak tutoe siratal mustaqim. Nyan harapan. Semoga doa tanyoe, harapan tanyoe geuteurimong lé Allah. Óh lheueh nyan putra nyang ka ilah daya lé geutanyoe beugeubri keumudahan lé Allah. Nyan putra nyang ka geuyue peubuet lagèe nyang ka tabeuet, taseumayang sunat, wirid-wirid, seulaweuet-seulaweuet, tapeubuet beujeuet-beujeuet. Dan di dalam persoalan, di dalam kelebihan sembahyang nyang geupeubuet lé ureueng saleh-saleh awai nyang geupeugah bunoe bak malam Nisfu Sya'ban, amat banyak kelebihannya, amat besar pahalanya, dan cukup baik balasan daripada Allah. Meunan nyang ka lheueh geupeugah lé Hasan Basri, meunan nyang ka lheueh geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyan ureueng nyan para wali-wali Allah, neupeugah haba kon geujak cok faedah pribadi dalam dunia. Hana geucok faedah. Geubantu geutanyoe untuk mendapatkan hidayah Allah. Nyoe nyang tapeugah nyoe naseuhat. Keu soe lôn peugah? Keu droe lôn. Naseuhat itu akan menjadi obat bagi ureueng yang sejahtera hatinya daripada sifat iri dengki dan lain sebagainya. Naseuhat akan menjadi duri dan sesuatu yang sangat menyakitkan bagi orang-orang yang hatinya selalu berbuat maksiat. Karena geutanyoe na ureueng peugah gak hati-hati. Ha? Na ureueng ipeuingat geutanyoe ataupun ipeuingat keuluwarga tanyoe. Hai, pakon ilèe aneuk droeneuh lagèe meunan, pakon ilèe meunan. Hai, bèk ka urus syara ma kèe, ka urus syara ma lôn. Nyan gara-gara sakét até teuh. Padahai kon goe di goe yue. Pakon jeuet keu sakét? Karena até teuhasut, karena até teudengki. Tapi meunyoe ureueng gèt até teuingat keu Allah, gobnyan hana desya, hana le desya nyang geukeureujakan nyang jeuet keu beungèh Allah, watèe na ureueng peuingat, ibri naseuhat, nyan gobnyan ngon ie mata geuteurimong, bahkan geusujud syukur keupada Allah. Nyoe até nyang lagèe nyoe nyang peureulèe. Watèe na ureueng peuingat geutanyoe, beuingat nyang bahwa geutanyoe na salah deungon Allah. Bèk tapeusalah ureueng peuingat. Nyan berarti geutanyoe, até geutanyoe hana seulamat lé. Ka payah tataubat nasuha. Hanya 'oh noe lé untuk uroe nyoe. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.